kũvanga. Na nĩw'o ve nzĩa kadhaa sya kũtũmĩa, sya kwĩka yĩla ũivanda maanga, ũkethĩa nĩwakwata mbeũ nzeo ĩla ĩte na mawau. Mwalimũ mũnene maũndũnĩ ma ũĩmi ikundinĩ nĩwavikĩa na kũweta mbeũ mamina kĩana kũmĩkwata mena wĩkĩĩku nĩ kũvikĩa na kwĩka nesa yasyanyw'a na mbeũ ila ingĩ methĩĩtwe maivanda kuma nayo kwĩthĩa ĩtonya kũũmĩĩsya sua na mĩtutu. Manga nĩmo tũvanda kũu kwitũ nũndũ wasisya mũthanga witũ nĩ mũnou, nĩ mũseo, nĩwĩkaa nesa. Ĩla tũvandĩte manga, nĩ lĩu kwa syana sitũ, nũndũ manga mokaa kwĩka ĩla kwĩ ithano. Nĩ lĩu, vangĩ nĩtũkũka tũkeka ata, yanga nĩ mbesa, wata nĩwakwata mbesa, nĩwatwaa sukulu, nĩwayũkĩlĩlya woi na mbee. Ũkamba witũ tũkĩle kĩsionĩ kitũ kya Kĩlao sub-location twĩthĩe twĩ kyaũ, twĩ mbee. Na NCC kĩtũyasya nĩ mũvea nũndũ maũndũ ala yũkĩte tũvundĩtye nĩtũmakwete na twona tũendee na kũendeea nesa. Ĩngĩ nĩwenda aĩmi aa kũsea mĩũnda yoo na indo vamwe na mĩtuti no kana mbeũ ii ikavikĩe na kwĩka nesa na maikwata ngetha. Manga nĩwavanda nĩ mbesa, nĩ ngarama nene na matonya kũnenge vaita nene. Kwoou nĩ kĩndũ kyaĩlĩte ũkethĩa vandũ vu nĩwaveka ata, nĩwavasiĩĩa. Nũndũ manga asu matũlangwa, mona maĩwa, mayĩsa ũtw'ĩka manga, mayĩsa kwĩkĩa manga nesa, nũndũ lĩu umasw'a matũnĩ, matũ maĩwa nĩ indo. Maĩsa ũtwaĩthya lĩu. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ nĩ ũthuthyo mũseo kwa aĩmi. Nĩtũeke ũkunĩkĩla kana kũtwaĩsya nĩma ya mbemba na mboso syĩ syoka. No ũseo tũkaĩma syĩndũ ila syendaa mbua nini itonya kũũmĩĩsya sua, na ĩndĩ twaketha no tũsyongelangela to na tũithoosya, na ĩndĩ tũithooa lĩu ũla ũngĩ tũkwenda. Twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ mũndũ mũtesi akwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka yĩana ĩlĩ. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya, nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, Kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩninyo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa nĩyaathana kwĩka ũkunĩkĩli wa kwĩana kũmanya umo wa ikw'ũ sya awau elĩ sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General, na ila ikũwetwa ta syumaniwe na kũvalũka kwa mĩtambo ya nzeve ya oxygen. Ngavana wa Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaweta kana nĩmeũvikĩĩa kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa kwĩana nĩ kana kũmanya umo wa ikw'ũ ii na ala makonetw'e maivikĩĩa kwoswa matambya ma kĩ-mĩao. Angelina Musee ena maũvoo. Kwĩanana na ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩ kana ĩtina wa kũkwata livoti ya kĩko kĩĩ nũvikĩĩe kũkomana na mĩsyĩ ĩla endwa moo maneetiwe maendee na kũkwata ũiiti na meetĩkĩlana ũkunĩkĩli ũvikĩĩe kũtwaiwa ũndũ vaĩlĩte nĩ kana umo wa ikw'ũ ii ũvikĩĩe kũmanyĩka. Immediately nilipoona hili jambo, nimeingia na leo tayari nimekaa na family, nimekaa na watoto wa marehemu wote, nimekaa na ndugu zake marehemu na nimekaa pamoja na mkewe marehemu. Tumeelezeana njia mwafaka ninaoona mimi kuweza kuifanya ni isiwe tunachukua kauli tu na kauli, lakini bora kuweza kufanya utafiti wa kisawasawa. Na serikali ya kaunti hatutokubali ikiwa kuna mfanyakazi yoyote ambaye kwamba needs to be held responsible, mfanyakazi will be held responsible. There are no two ways about it. Nassir nũkũweta kana ethĩwa nĩ athũkũmi makũkwatĩkana na makosa nĩmakũvikĩĩa kwoswa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. According to the report that I have is that there were two people who died in that ward in that day. Does it mean that necessarily ya kuwa wote walikufa kwa sababu ya hiyo? Saa nyingine Kiingereza unasikia kwa ikiwa anatembea kama bata, ana mfano wa bata, pengine ni bata. Lakini yale ambayo kwamba yatakuwa ni bora zaidi ni utafiti ambao kwamba nimeupigia pambaja ya kuwa ni lazima, na nimewaambia family ya kuwa tu support ya kuwa wao wafanye pathologist, na hospitali pia itakuwa na pathologist wake. I think that would be the right way to go about it, not just hearsay alone. Andũ ma mũsyĩ wa Kĩmanzi, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa ala manatiwe nĩ thayũ, nĩmaelesya kana kĩko kĩĩ kĩmakũnie mũno kũmwasya ĩthe woo na ũla ũnaongelawa nzeve ya oxygen sivitalĩnĩ ũũ wa Coast General. Na kwanza nina uchungu sana kwa sababu nilikuwa pamoja na ndugu zangu nikiunguza my father, na nikiwa karibu na yeye nilishangaa kwa sababu alikuwa anatumia hiyo artificial oxygen, na tukiendelea ile oxygen ikakatika. Tumekuwa na mzee hospitali, kwa hiyo from last Saturday but one, na mzee alikuwa ako katika hali nzuri sana, na management ya Makadara walikubali kwamba wao ndio wali switch off hiyo oxygen, na hata mimi ninashangaa sana. Okay, to me, I would say this was a kind of a manslaughter. This actually has to be treated as manslaughter 'cause it was done deliberately. O na wĩ o vo, Ngavana Nassir nĩwaelesya kana nĩmakũvikĩĩa kũtwaĩsya ũthĩnzi wa mĩĩ ĩsu o vamwe na ũkunĩkĩli wa kwĩana. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ nĩ maũvoo ma kũmakya tũikwatye kana ũkunĩkĩli ũla waĩlĩte nũkwĩkwa na veethĩwa ve na ũvalũku kĩ-ũthũkũmi, ala makoniw'e maivikĩĩa kwoswa matambya ma kĩ-mĩao. Twĩnengane ũkiakisyo kwĩ ala matiiwe nĩ endwa moo. Tũisonga na mbee nĩ kana ũthuthyo nĩwaumw'a kũla kwĩ asyai kũkwata kĩsomo mbau kwa kũĩkĩĩthya nĩmatw'ĩĩka syana syoo kwĩsĩla maũndũ ala mekwendeka masukulunĩ. Ũũ nĩ kuma kwĩ director wa kĩsomo sub-kauntinĩ ya Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, Ann Maina, aineena sukulunĩ wa mũsingi wa Mamba ũla wĩ Kĩthimanĩ kavindanĩ ka kyathĩ kya kũvinga sukulu, vala o ĩngĩ wamenda asyai kũĩkĩĩthya nĩmasũvĩa syana syoo ĩvindanĩ yĩĩ ya ĩvinga vate kũilekeleelya. I would be professor. Mamba Primary, sasa tumalizie hapo. Tumalizie hapo sababu ya Ni lazima tujiulize kama mzazi, unafanya nini kwa watoto wako? Shule inafanya kazi yao. Ministry inafanya kazi yao. The ministry inapeana pesa, si ni kweli? Free, they talk of free education and you are receiving it. We are giving classrooms and now we are going to get laboratory and the others. Walimu wamepeanwa na government. Kama we mzazi, ni lazima ujiulize, huyo mtoto wako unamfanyia nini maishani yake? Unamuinuaje? Ukiitishwa kama saa hii, nimepata wazazi wachache, wengi wanapita kwa ofisi yangu, reporting the school. Tumeambiwa tutoe 200. Mtoto wangu amefukushwa na 200. Hata kunaye nilimuuliza, "Umekuja na pikipiki?" Nilimkalisha chini tu nikamwambia, "Umekuja na pikipiki. Umekuja kucomplain mzazi, mnaitishwa 200 ya co-curricular activity. Pikipiki umelipa pesa ngapi?" Jiulize, is it pikipiki ama ni mtoto? Mtu ajiulize kama mzazi, umekuja ofisi kuripoti 200 umeitishwa ya co-curricular. The government is funding, but the money is never enough. So tukiitwa kidogo tusindikize mwalimu ama tusaidie mwalimu, let's go. Tukiambiwa kuna tuition kidogo, wacha tusaidie. Because the minute we keep on running to the office, kile tunafanya, tunapoteza wakati, tunatumia pesa, pesa tungekuwa tumepatia nani? Mwalimu. Si ni kweli? Mtoto kama anataka kurudi shule ni mtu mzima. Na mtoto naye akaniambia, "Mi sitaki kurudi shule," na ako form 4. You can imagine. "Mimi sitaki kurudi hiyo shule, sijaona kama nimejitayarisha." Nikauliza mzazi, "Kuna two terms remaining, unaweza ongea na mtoto wake." Mtoto akasema yeye anataka kwenda Kayole. Kuna kibarua amefanya nini? Hiyo kibarua usipoongea na mtoto, watoto wanaingia kwa mambo mabaya sana, si ni kweli? Na wewe umemwachilia kwa sababu amefika kuna pahali kuna chief, huyo mtoto angepatiwa chief. Kwangu chakula ni mingi, ati Kũngĩ nĩ kana aandĩki ma mĩvĩa 12 ĩũlũ wa onthe 14 ala manolotilwe oyu mĩtũkĩ nĩ Mũsumbĩ William Ruto kũtongoesya ngava sya mĩvĩa kĩvathũkany'o nĩmathũimwa kwĩ ũmũnthĩ nĩ nzama kĩvathũkany'o sya mbunge nene. Katĩ wa ala mavika mbee wa mbunge kwĩtetea ĩũlũ wa ũtonyekanu woo kũtw'ĩka aandĩki eũ nĩ vamwe na Fikirini Jacobs, ũla ũkũnengwa ũkava wa amũika, Doctor Ouma Olunga, ũla ũkũnengwa ũkava wa ũiiti, na Stephen Isaboke mũvĩanĩ wa mĩkũmũkanĩlye na ICT, katĩ wa angĩ. Benjamin Mwaka ena livoti ĩĩ. To the vulnerable, for example, the disabled. Wĩ mũthenya mũnene kwa ma PS eũ olote kũtetea ũtonyi vamwe na ũtũĩka woo mbee wa ayumbe kũkony'a myanya ĩĩ ya silikalĩ ĩla mananengiwe nĩ President William Ruto kũlika silikalĩ nene ta aandĩki atĩnĩka syumwa ilĩ mbĩtu. Fikirini Jacobs avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Social Protection kũtetea ũnyuvi wake ta PS wa amũika. Nĩwaweta silikalĩ ĩĩ yĩna mwanya mũnene wa kũkwatĩanĩa na kũtũngĩĩa ngwatanĩo yake na amũika ũthũkũminĩ na ũtongoinĩ wa nthĩ. Eweta yĩĩ nĩ ĩvuso ĩnene kwa amũika ĩtina wa mũvĩa ũũ kũkwata mũtongoi wa myaka ĩĩ ya youth kũtongoesya. The young people of this country are happy, and I think this is open for everyone in this country to see. And I believe we are going to given an opportunity, and I wish to fervently ask you, Honorable Chair, and the honorable members, to pray for me that I go through, so that given an opportunity, we could come back and begin the partnership with you before we consider the multinationals, the other state departments and other places on bringing the youth agenda to a reality in this country. Kwa hiyo mimi nakuomba kama mama yako, and you know I'm very proud of you. Ukifanya kazi ya vijana, hakikisha pia wale ambao wametengwa unawaleta karibu, ndo tuwabadilishe, wao watakuwa vijana wazuri. If this committee find you fit and the National Assembly as well, you have a lot on your plate. But from what we have heard you speaking today, Fikirini, even me, I was not fikiriaring like that. So from what we have seen today, we have seen a very dedicated man who, given this opportunity, can transform the youth sector. Doctor Ouma Oluga nake avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya maũndũ ma ũiiti ta PS mwoloote mũvĩanĩ mũnini wa ũiiti. Nĩwathana kũkitĩa mwĩano wa ũiiti wĩna wĩthĩanu na wĩananu kwa kĩla mwene nthĩ wa UHC, vamwe na mũvango wa silikalĩ wa ũiiti wa SHA. Aiweta ũiiti nĩ kĩtina kĩnene nthĩnĩ wa maendeeo ma nthĩ, silikalĩnĩ nene na ila sya mĩtiũko. And I think it is very important to strengthen dialogue, and I will strengthen dialogue. I will never, ever run away from dialogue. And I have the capacity and the ability to sit on the table and negotiate. And that negotiation is based on truth and is based on the availability of what we have. Stephen Isaboke, na ũla ũlotetwe ta PS mweũ mũvĩanĩ wa mĩkũmũkanĩlye na ICT, ena ĩvinda yũmũ mbee wa nzama ĩĩ kũtetea mĩtuo na ũthũkũmi wake wa tene sektanĩ kĩvathũkany'o. Vala nzama ya mbunge ya mĩkũmũkanĩlye na ICT yamwenda ethĩwa ndũkũvĩtũkĩthw'a ethĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetheesya silikalĩ kwaĩlya mĩkũmũkanĩlye yake kwa mwene nthĩ mĩvangonĩ ya vata ya silikalĩ ya kĩmaendeeo. It is for us as a committee to satisfy ourselves from his presentation that he is fit to hold office in the office that we are interviewing him for, and reminding ourselves also that that office requires for him to conduct many other functions beyond just the technical understanding and know-how. There's a space for leadership, a space for administration, a space for all these other policy and so on. Ĩseso yĩĩ ĩkathela wa kwambĩlĩlya ũũ ũkĩte, vala ma PS elĩ olote makethĩwa ma mũthya kũthũimwa nĩ mbunge. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnene wa maminista na ĩngĩ minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza Musalia Mudavadi kwĩ ũmũnthĩ nĩwakomana na nzama ya mbunge sya kana mbunge, nzama sya mbunge sya ũseseei na maũndũ ma nthĩ sya nza kũneenanĩsya mawendekethyo ma kũvĩndũa mĩao kwaĩlya ũnyanya wa nthĩ ya Kenya na nthĩ sya nza. Musalia nĩwaweta kana wendekethyo ũũ kana sessional paper nũtetheesya vanene mbunge kwĩsĩla kũnengane mwolooto ĩũlũ wa ilovia, malĩ ĩla yĩ ya kana yĩ nza wa Kenya na kũlũlũmĩĩlya ũnyanya ũũ na nthĩ ingĩ. A few things that we will hope for is that once the committee has put everything together, the final document, we definitely look forward to the robust debate in Parliament and the endorsement of this sessional paper, so that we can now move forward with more clarity and avoid guesswork on critical matters of our foreign policy. So I'm really appealing to you to help us drive this. And remember, it is the sessional paper number 1 of 2025. So you and I, plus my team at the ministry, are in partnership to deliver sessional paper number 1 of 2025 to the Kenyan people. The sessional paper has been approved by cabinet. The first position was that cabinet approved the policy. After the conversation, then cabinet approved the sessional paper. But it is clear that cabinet was approving the sessional paper because they knew very well that parliament is the pillar and the anchor, and parliamentary input on our foreign policy is going to be extremely critical, because this is a thing that we have not been pursuing aggressively. Actually, but I think her articulation of